haina hai khulumka joto nai tongnai ani channel no tai norong no ang ani khani hamjang ma pa play chi bai pharo tai ang haina hai ma pika tam no tui sanani mala sini takuk ononto bo ano belai khana hamya saka tai dofano tai joto chini leader ogno khorokcha no bo hamya sil samani no ang kaisa reaction video rika amna tuyai bo ano belai khana hamya saka abani bagai ang tongmeya ma pinai bo ana saka ano nakar sandi ne abani bagai ang ma phiu haisi ang ma monikha tai bo thangnayo ang je sapuru a horo bo thuimaliana ang puito khayo tam male bo horni ekta barta moherogo bo ana bini a video nugui bo tongimaliana thuimaliana saimaliana chini takugonon to ano belai khano hamya saka tai bo ana nakar sande ni saka ang nono 1000 time nono nakar sano judi nung silent khayai tongkhang kangkai ang nono 1000 bar nakar sano haisi nung chini tiprasarong no nung chini tiprasa leader no jemon hamya saka hamya sao nini a kok rong no nugui nini a kok samani rong nugui ang belai khano seleng haisi do phano bahai ka sapnani do phano bahai khayai thancha khainani abosi nung kok sathai tongmani nung khoroksa senior leader ngoi ang nono senior leader nei ang nono manriwo haifano nung manrijang ai jat borok ni ani bagai ang kok ti sayam tongimaya bo sabono asuk hamya sil samani bagai ang ma kok mati saka mala sini David Morasing sini Biswajit Ranjit Sar tai Suron Sar Bubagra borok no hamya sil samani no tuyai si ang tongimaya angoi ang nono hamya masau hamya naka hamyan nei masanai hesi abani bagai ang chup tongimaya nini a dongki songki rok no ti prasarok kiriya ti prasarok ani loge tongo norok ti prasarok no oroi poroi khaina nainai जों siwo norok oroi poroi khainani chesta nai tong no tipramo thana sokmorani nai tong awni bagai ang tongimaya haisi ang nakar sanu no nakar sandi hinu nakar sannai 1000 time ang nakar sannai jodi nung chup khatong khangkai ang nono 100% tapon sari ang nono nakar sannai kentu nung haina ereng deb chini sar debi chongno nung hamya sai tongo borok chini dofani bagai borong ni generation norok ngangkai senior angkha bura kalo nung थैथानि केबु थाङै काबैग्ला नों थैनानि सामपाय दंखा निनि आरो अनेक शयतान हाबै दंखा नों दं संनायनि सामपाय दंखा नों आना सावो नाकार सानि आंखाय आं केस रिनाय तामनो तुइ नों रिनाय हा आना किरि थथौहैदे मा दंजा हा ताम खायनाय नों आनि नखंनो Tiprasara nugya at nini tongmung rong nugya
sini tipra sarok ni tongmung no nugya saime ya nin tongmung no nini a comment sui musu hunai seimani ro ang tabuk sugjra ang khorok jana phana nang ani comment nai nei di sui musuk hunai ang seigla abong hangkai nini bukha mechurong yakhu mechurong di nini bukha mechurong sidi mechur jodi na ongya hangkai nini thaniwo borok khorok sa phana koroi tamu khaya nai tong nang sini tipra sarong no abosi sadi clearly phai sadi nang tam khayna mu chu nini ara idea ka ham hangkai tipra sarong no pan nai nang haina nang nungya media phai kok sama bai aba bai paya nang jodi nang ang chup khatong nai ang kebona hamya saya kebona ang chaya saya hangkai ang no ta bong no tinini bisingana ang no nakar sanai abong hangkai tipra sarong ni bagi kaham naimeni bagi ang nono phai nakar sanai ang nono nakar sanani kuno ani problem kroi nang khoroksa senior ngoi nini bihik besatong saimanaso bunino khungo thangai bunino khungo hamjagai a brai folaka tharmanja ghanai sawoi bobai tonglayai chalayai abrok to sung siwo tai aboni masana pujonto nang yakar liya aboni masana pujonto nang nini quarter tlangai tonmani sung siwo nini komena boi joto no poritong nang boroni nini address sala ngangkai nang ano nini bumung address ready ari nai sabo abonobu ang siniu abonobu ang piogla salsa ang romnai tabuk saya borongno ani detail sanaina hangkai bahai nang ani bakrana thiri me hin saka HIV manjang ni saka ang thiri phaijak ani aro proof tong ani aro photo ong thang video ong thang tong ani aro nang tam khainai nono hangkai case rena ke bukri kha nang kai oro raja sai tong sina tipra hawa asaimani kok asaimani achaya tong ha chakamani sawo nang saba tipra sarong nugu tong nono nini atong rong nugu tong haisi nini kok rong no joto no siu aboni bagai tipra sarok ani sapuru tongo kes no kiria tipra sarong ni bagai ang thuinai jail chanai a joro nang chaiman nai haisi ang bai ang jail ni kogui phaiei nang ana sininai ang buini hawa samung khaima tong phayo rang puisa nang hai kri ni bagai rang puisa nang hai dofani bagai ham krai tu bui norok chimi building tanglayei norok chimi na rang chalayei siu abada dofani bagai ham krai tui phaine abada dofani bagai thangnani lama abada nang tabo dofani bagai nang kok saitong dofani bagai hnai rang tubui phayo central government na dofani bagai kunu khaya norok thangnani lama chimi sinorok nai tubui tong norok ni bagai koi jana borok kamakha chini tipra sarok
Saideman Jora sokpai tong nini bagai Ononto Nini bagai jora sokpai kya Nung chup khatong di Jodi nung chup khatong khangkai Ang 100 time 1000 time Ang nono khulumoi Ang non nakar sanai Kentu nung chup khatong yang ngangkai Ang kunun dina chup khatong glak Ang khoroksa Tripura sa angoi Ang boheno ani boheno odikar tong kok thaja thani sanan Nini bagai alka khai rule khaijak India government Nung kok sakang ngangkai buijup khama tong naijat Nini bagai alka rule tongo India government nini bagai alka khas rules namari ja Ani odikar kroi Sorry Samung khadi Tripura saron bagai Tamani dong sok khanya nai tong nung Soitanik Tam ana kiri thau hema tong sa na Sare ana kiri thau hema tong sa Nono arek sini phekya Buino kok sil chamani NLF tirona sil chamani MLA rona sil chamani Nung mo chup khatong di Tarpore ang nono nakar sanai Obo hangga ani koi mong Las Obo nung bai salai nai Ang nono oro sanani bagai Kunun dina nanggala khamon Ang oro nini mung khurnani nanggala khamon Nini mung khursanani nanggala khamon Nang nung ya nung sapai mani bagai si Jani jar samung khai tong Obo jotto no Tripura sarok Podo phiok jaglang no hnoi Boi samung khai tong thani nung tamu ke beng Jung nono onek nugi phekya Jung nono onek sini phekya Abani bagai si ang tongi meya Khoroksa Tripura saungoi Nono hangkai raja sari tong nani Ha? Nung ke orani raja khai si chai tong khablasa Ma munuyo ang hai si Zebu zoleu Besagle bura phana Botam nisa Besagle bura phana Bekhale hoya Bekhale burang ya Bekhale sikilang Nei bo Kai kerengsa jaga samani tongo Hingga nung wan chogi nai de Nera wan chogi nai di Ononto boba hai kok sana nai mani ingkana Abani bagai Ang belai khano Tongi meya ngai Norong thani hai nai Manuk jak hai pikha Ang omono sai ani kok mathak nai Sini Joranen News Chief Editor Nung Tripura sarong no Nung bu khoroksa Media angoi Media basa oi Dalali khainai Public rongnara Hospital thangai Hospital tlangano Bini account dawai ransawano Omo haibade Nero Light ononto bai Mongol sem Burini dan dawu tongo Mongol Soang nangai Sini party no nostok haida ibu Sini Mongol Abani bagai Ang ulo jodi na nangkang kai Mongol detail ang sanai Mongol bai ang nangka fight khainai Sini party nostok khainai Ano nostok khainai Mongol Kintu Sabo Mongol no Tripura mo thao joining khairi Joto public rok sai mano Jacob Sabo Joto no Soi Koreani Ponchayat do Sinibu Mongol Sabo Joto no Sinibu Haisi
bo parada kaiman tabo aboni bagai ang mongol ni kok mati saworo bono o je chini ani details rinai ang khangkai mongol bobai simisi sini ononto mili layu rang sariu rang rilayu rang bai simis tong a bororo rang bai simis tong a mongol song buino thokainani buibe hemi hanjang nani sabai ang hami hanjaka thaija phananda ana phunu giman na ha CM survey ana sakak nai saba mongol ni plan bakma kila bakma wo group visions namnai sabani plan mongol ni plan babu khoroksa secretary kotor mana ucomani kotor ulo salainai bini detail bohaina ang sayai tomi mangalak omahai hingkang kai ang mati khlainai joto nirok hnei mani abo ang chaya phanongi mano ang nirok thani na karma sano nirogya bo hnei mani se ang jara onontono je samani abo boni bagaino nini kothmarok ang pura sapai marnai haisi nung ano mahai khayei nung onatho eba ereng nung ano kok hamia samani sini takuk mongol ang nono bupayong hisaboi nono asung tipramo tho bahino ani bising tui nung tipramo tha join khaikya tipramo tho nung joto no dong chok khainai nungsi aboni bagai borok bai nung manjang yakho ang nono aijolo pujonto tubi phaijak sabo bai nung mili mangkha sare jodi no nung ang bai challenge nai khangkang kai nung ang bai malai na nangnai chini takung mongol abani bagai asang sai kok mathangnai jotono no hambai khulum